değerli izleyiciler, yeni bir bilgilendirme videosuyla daha sizlerle beraberiz. Malum Kurban Bayramı yaklaşıyor ve kurbanlık hayvanlarda, büyükbaşlarda yaş sorunu ve yaş tayini konusunda birçok sorular geliyor bizlere. Büyükbaş hayvanlarda yaş tayinini bizler nasıl yapıyoruz? Bir bakanlığımızın takmış olduğu kulak küpü numaralarından sorgulama yapabiliriz. Ve yine aynı zamanda daha sağlıklısı olan hayvanımızın ağzını açtığımızda dişlerine bakarız. Ortadaki dişlerine bakarak şu anda sizlerin de ekranlarınıza getiriyoruz. 2 yaşından küçük bir hayvanın ve tam 2 yaşında olan hayvanla yine aynı zamanda 3 yaşında olan bir hayvanın diş yapılarını gösteriyoruz. Buradaki süt dişlerinin düşüp yeni kalıcı dişlerin çıkmasına kapak açma, kapak atma diye de tabir ediliyor halk arasında. Buradan hayvanlarımızın yaş tayinini rahatlıkla yapabiliriz. Siz de aldığınız, alacağınız hayvanların bu şekilde dişlerine bakarak emin olabilirsiniz. TürkVet uygulamasını gerek Apple Store'a ya da Google Play Store'den telefonunuza indirebilirsiniz. TürkVet uygulamasında hayvanlarımızın nerede doğduğunu, doğum tarihlerini ve aşılarının tam olup olmadığını görebiliyoruz. Hayvanlarımızın kulak küpe numarasını uygulamaya yazıyoruz. Şu anda arkamızdaki hayvanımızın kulak küpesi TR36-384-0355. Hayvan arama kısmına giriyoruz. Buraya hayvanımızın kulak küpe numarasını yazıyoruz. Sorguladığımızda bu hayvanımızın bütün bilgileri ekranımıza geliyor. Hayvanımız 20.04.2019 doğumlu. Yani kurbanlık için yaşı uygun. Hayvan Kars Merkez Kümbetli Köyü'nde doğmuş ve bakanlık tarafından zorunlu olan 2021 yılındaki şap aşısı ve çiçek aşıları tamamen yapılmış. Bu uygulama sayesinde siz de hayvanlarınızın hem yaşlarını hem de hani birçok yerde hayvanımız doğudan geldi vesaire gibi durumlar oluyor. Buradan da hayvanımızın doğduğu yere kadar her şeyini, her bilgisini görebiliyoruz. Şimdiden Kurban Bayramınızı kutluyorum. Bir başka bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Tire İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğümüzü sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.